la mia nuova missione. Adesso vi faccio vedere un po' il posto dove ci troviamo. Grazie. Io sono il catechista Flavius. Guanci, siamo occupati a voi, no? Mucho, mucho peteca. Questi sono i resti della mia macchina. Tieni. Ciao. Munene? Maestro Roberto. Di nuovo? Caciwiri? Io sono il maestro Roberto. Qui stiamo facendo dei lavori, stiamo sistemando l'altare maggiore e stiamo costruendo il mondo con la pelle di vacca, perché qui tra gli Angoni tutto sa di vacca, dalla stalla alle case, quindi anche la chiesa deve sapere di vacca. Ed ecco le pelli che arrivano, le pelli fresche delle vacche, stanno per arrivare. Che sono arrivate le ragazze che stanno facendo le lettere. Stanno facendo le lettere che poi metteremo sull'altare con la scritta. E qui che stanno facendo il lavoro di cucito delle lettere. Ecco, tutti che lavorano. Non vi dico quando hanno cominciato, non sapevano che cos'era l'ago, che cos'era il filo. Adesso sembra che finalmente le cose vadano bene. Di Dionezeni? Tagliala! Ehi! Tieni! Tieni, Boiani! Taupeza. Tsopano. Tinaenda. Tipempere, Mulungu adate atu, udatipatsa mwana wanu kuti akhale nyali yonikira anthu onse ndi kuwala kwanu kodabwisa. Mudalise moto woyakawu ndipo Ndipo nthawi imeneyi nkuti akucheza nyumba muja. Akukakura. Ah, wonisa Galileya. Ah, kuta vinyo watsopano. Iyayi, anthu asadakhute vinyo, koma ndi zomwe mneneri Yoweli analosa kale kuti adzatitumizira Mzimu Woyera. Lapani m'dzina la Yesu Khristu, ndipo Mulungu adzakhululukira machimo anu. Ichi ndiye amene ndiye adaphunzira kale Yesu aja amene iwo ankadziwa kale. Ndipo choncho Petro momwe wayimirira wauza onena kuti zimenezi ndiye mphatso za Mzimu Woyera. Kunali 1, 9, 9, 7. Kubadwa kwa Ambuye, koma kubadwa kwa mpingo. Mpingo unayambika pamene Yesu pambuyo pa zaka 50 Pentekosite, tanthauzo la Pentekosite. Kwata masiku 50. Tuweze buku ya nyimbo namba 76. Nazo zinaizoka okole.